Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Awe ta un produccion di Eagle Eye Media y Eric Alvarez Productions. Bon dia, un felis mainta nos te awe den bo programa Awe riba e djamarsa aki 26 di januari 2021. Kon balanta we? Dushi no? Awe nos lanta ku un tiki awaseru pa mua e tera un tiki i tambe pa despues e sol lo sali ku su rayonan duna nos hopi energia pa asina nos por bai dor di e dia di awe. Loke ami mester awe sigur sigur awe malanta manda un tiki nan ta bisa wayaba no algo asina no ku mi a bebe ayera si pero gewoon Ya, mi por bisa ku Malanda ke pia robes fo'i kama, pero nos t'ei, nos t'ei siendo daño ku abo tambe t'ei pa nos ban pasa dor e programa di awe, un tópiko sumamente interesante atrobe pa nos bai kompartí ku bo huntu ku un invitado ku sigur nos sa ku ta bai duna kontenido na e tópiko di awe. Promé ku tur kos, laga mi yama un felis mehinta, mèrdia, tardi, un felis anochi, un felis mardugá na tur ku ta sigui nos aki for di Boneiru, Aruba, Saba, Statia, Hulanda, Merka òf kualke parti di mundu i mòru bon dia i tambe pa tur esnan live atraves dje página di Facebook di Dutch Caribbean TV. Danki pa sigui nos tambe atraves dje página di Instagram di Awe Bonaire. I si bo tin algu ku bo ke kompartí ku nos, gustosamente nos ta risibí esaki atraves di awebonaire. At gmail dot com. Great! Bon, nos tin pa duna bo tambe nos sifranan ofisial di Covid 19 registrá te ku ayera 25 di yanüari i nos ta sigui bai den e bon direkshon i di bèrdat nos ta kontentu p'esei si Elis yuda mi ku e sifranan pa nos wak kon nan ta registrá te ku ayera. Nos ta indiká. Òf ta indiká ku te ku ayera 25 di yanüari nos tin 24 kaso aktivo. Un total di 4.073 tèst a wòrdu hasí, di kual di 3.717 a sali negativo. Pues for di mart 2020 te ku awor aki 356 kaso positivo ta loke Boneiru a konosé pa Covid 19. 329 persona a rekuperá, tin un total di 60 persona den kuarentena I te ku awor aki 30 persona hospitalisá, di kual dos den kuido intensivo. Pues pabien Boneiru ku e sifranan, pabien tambe kon nos ta bezig ta komportá nos mes, na di kompará kon Hulanda ta bezig ta deal ku e reglanan ku nan a imponé riba nan, nan ta kansá i fadá. Awor ami ta splika, si bo ta kansá i fadá i bo ta hasi e pió, un ta pió so e kosnan ta bai bira? Di otro manda tambe mi ta bisa, no ta ami ta for di. Nos bisa febrüari, mart, mei asina den den karentena in en uit, manera nos ta bisa na hulandes, pues Hulanda ta gewoon kansá, nan ke sigui ku nan bida, ata tur otro parti di mundu ta sigui ku nan bida, dikon nos no por? Esei ta e gritu di e habitantenan di Hulanda, sigur pa loke ta Randstad, Amsterdam, Den Haag, Rotterdam, pero Eindhoven tambe den fin di siman a laga tende di dje i a bini ku hopi demostrashonnan i di otro banda outoridatnan tambe ta aktua. Bon, nan ta bisa ku man duru pero mi ta haña asta un tiki abusivo riba e demostrantenan ku a indiká ku nan ta hasi esaki trankilamente, nan ke protestá djis pa bisa nos ta fadá. Pero abo ta menasá mi, eri mi tin ku reakshoná, tòg? Aksi brengt reaksi. Pero ya, laga nos bawa kon Hulanda ta bay sigui regel nan situacion. Nos fecha aki nan por bay Hulanda trankil sin un PCR test. Djis corda cu ora bo ta bin bek awor aki marca den rey, pone den ley tambe cu bo mester di un PCR test negativo na momento cu bo ta bini for di Hulanda. Boneiru. Bon, bisando tur esey nos a yega momento pa nos drenta nos topico di awe mehinta. No, ami tin cu bisa un cos mas. Dicon mundo a bira asina? Dikon nos no ta, dikon nos no ta biba ku otro? Dikon nos ta hasi manera nos no ta komprondé otro? Dikon ta manera nos bida so ta esun importante? Awe mainta ora mi ta bin aki nano mi tin ku konta boso un kos. Un señora a para. Bo sa ne puni hanchinan ku tur outo ta keda pasa riba e hoofdweg no nan no ta para pa duna bo chèns. Wèl e señora ke a para ami bon mucha su tras mirando ora ta bai mi ta lat pero mi a para bon mucha mi ta mane si sali. Ela nan ta sali ku nan kara mi por bisa na televishon pero asina mi di dikon yama danki tòg pita ta agradesido hòmber nos tin ku bai bèk. Kon nos por hasi kos aki? Mi no sa. Mi ta bai papia ku e produktornan dje programa pasobra nos tin ku bai konsientisá nos mes bèk pa yama danki i ta agradesido pa e kosnan chikitu, sino nos no ta agradesido tampoko pa e kosnan grandi. Bon, mi kurashon ta aliviá. Nos por drenta awor sin nos tópiko di awe mehinta. Embaraso hubenil, nos ta bai papia tokante dje. Mi ta kere ta un tópiko, mi ta kere no, mi sa sigur ku ta un tópiko ku pa Siglonan kaba nos ta papia over di dje, tokante di dje, pero ta importante pa nos ban wak kon esaki a bin ta kambia i sigur den e paisnan ku ta den desaroyo, entre otro Filipinas. Kon ta ku embaraso hubenil einan? Ban wak e. Ang aking anak ay tatlo po. Ang panganay ko po ay magdadalawang taong gulang. Ang pangalawa po, namatay. Nung nalaman ko nga iyon, edi sinaktan ko siya sa galit ko. Talagang sinampal-sampal ko siya. Kung ako lang hindi ko tanggap na magbubuntis siya ng bata pa. Gusto ko mag-aral siya. Kaya sa galit ko, nasaktan ko siya. Nabuntis ako ng unang anak, 13 taong gulang. Nung nalaman ko po na buntis po ako, tinanggap ko na lang po. Kaya tanggap na lang ang naramdaman ko dahil wala naman po akong magagawa. Nag-aral po ako ng grade 8. Wala naman pong naturo sa amin na birth control. Kung alam ko lang po ang birth control, gagamit po ako nun kasi para ma maiwasan ko po. Ngayong ako ay isang nanay na, naging mahirap ang buhay dahil nung nag-aaral pa ako, inisip ko ang pag-aaral. Ngayong nanay na ako, kailangan ko na po isipin yung anak ko, yung ano sa bahay. Nung nag-aaral pa po ako, ang pangarap ko sa buhay ko ay maging isang guro. Pangarap ko po sa aking mga anak na makapagtapos po sila sa pag-aaral at hindi po matulad sa akin na mag-asawa agad. Siguro po kung nakapagpatuloy ako sa pag-aaral ko, nakapagtapos na po ako at makakapagtrabaho po ako ng maganda at matutupad ko rin po yung pangarap ko. Bon, segun World Health Organization, tur aña ta estima 21 miyon di mucha muhé di edat di 15 pa 19 aña ta sali na estado den e regionnan di desaroyo, di kual aproksimadamente 12 miyon ta duna lus. 777 mil di e nasementunan aki ta pasa ku mucha muhénan ku tin 15 aña òf mas yòn. Pues, esei sigur ta e ta keda un problema, pasobra bo ta stroba desaroyo di un persona, sí òf nò? Esei sigur ta un di e preguntanan ku mi tin mas aki ratu pa nos invitado di awe. Manera tur dia, nos tin nos rekomendashon di awe tambe, ku ta trata nos tópiko di awe, ku ta embaraso hubenil. Kiko ta pasa ora un mucha muhé sali na estado? E no a plani'é, pero ta aborto so ta e solushon? Ban wak. What's the prognosis, Fertile Myrtle? Minus or plus? There it is. Little pink plus sign is so unholy. That ain't no etch-a-sketch. This is one doodle that can't be undid, Holmes Gillett. Just tell him. I'm pregnant. Who was the father? It's Polly Bleeker. Polly Bleeker? I didn't think he had it in him. I know, right? Did you see that coming? Yeah, but I was hoping she was expelled or into hard drugs. Or a DWI? Anything but this. I could, like, have this baby and, and give it to someone that, like, totally needs it. You should look in the Penny Saver. They have ads for parents? Yeah, desperately seeking spawn. Hi, I'm Vanessa. Hi, I'm the husband. This, of course, is Juneau. Like the city in Alaska. No. You're a part-time lover and a full-time friend. The When this is all over, we could, then we could always get back together. Were we together? Yeah, we were once, you know. That time. You think you're really gonna do this then? If I could just have the thing and, and give it to you now, I totally would, but I'm guessing it looks probably like a sea monkey right now. We should let it get a little cuter, right? Great. Keep it in the oven. Fox Searchlight Pictures presents a comedy about life. Well, I thought you were the kind of girl who knew when to say when. I don't really know what kind of girl I am. And the bumps along the way. Your little girlfriend gave me the stink eye in art class yesterday. Katrina's not my girlfriend, all right? And I doubt that she gave you the stink eye. That's just the way her face looks, you know? That's just her face. I don't know if I'm even ready to be a father. Hey, big puffy version of Junebug. Where you been? Just out dealing with things way beyond my maturity level. I need to know that it's possible that two people can stay happy together forever. The best thing you can do is find a person who loves you for exactly what you are. Juneau. Your parents are probably wondering where you are. Nah. I mean, I'm already pregnant, so what other kind of shenanigans can I get into? Name. Ok, check nos rekomendashon di awe. Juno ku ta e mucha muhé aki, ku e ta? Sí, e ta un teenage ku a sali na estado, anto e no a plania esaki. Dus pa bo sa kiko ta su desishon i kiko e ta bai hasi ku e embaraso aki, check e rekomendashon di awe. Bo, nos tin pa kompartí ku bo awe tambe un forme ku a sali den medionan di komunikashon pa indiká ku Aruba ta konosé sinku kaso di Covid di e variante di Inglatera. Outoridatnan a risibí resultado di tèstnan ku a wòrdu mandá Hulanda i esakinan a konfirmá ku sinku di e kasonan di Covid tin e variante di Inglatera. Asina gobièrnu di Aruba a reinformá djaluna atardi riba nan página di Facebook. Ta trata di dos persona no residente i tres persona residente na Aruba. E variante di Inglatera ta dos bia mas kontagioso ku esun original i p'esei outoridatnan ta hasi un apelashon riba komunidat pa ta èkstra kouteloso. Bon, nos a pensa ku e no ta bai yega asina lié den nos bisindario, pero parse si ku e ta e resultado di e tèstnan Aruba kaba tin e variante di Covid 19 di Inglatera. Pasando di informe aki tambe nos tin un pabien di bay duna un mucha muhe cu a haci dos aña awe y nos tin cu para un rato keto pa nos felicita cu hopi ruido yey pabien na Hannah! Yes! Hannah unda mi potret ta? Unda mi potret? Ata Hannah! Ana Hannah a haci dos aña awe e ta haya pabien di su tata el sospechoso y su mama. Y su mama tambe y tur su famianan na Venezuela, na Merca. Si e ta e ta yu di nos productor Eric. Dus pabien Eric cu Hannah awe cu ara malcrié manera bo ta haci tur dia cu un tiki mas. Bon, dunando esaki tambe sperando cu Hannah ta pasa un dia dushi awe nos tin pa comparti cu bo nos pronostico di tempo balido pa Boneiru for di awe djamars 26 di januari te cu mañan djarason 27 di januari 2021 danki na Academy DC. Nos tempu ta indiká ku ta okashonalmente nublá i tin chèns pa un awaseru. E temperatura máksimo lo ta aproksimadamente 30 grado Celsius i e temperatura mínimo mas o ménos 25 grado Celsius. E bientu ta supla ous i ta moderá te basta fuerte ku forsa kuater te sinku. Posiblemente de bes en kuando fuerte ku forsa seis. E altura di ola ta entre dos pa dos meter i mei i esaki ta ekivalente na seis pa ocho pia. Dunando nos pronóstiko di tempu tambe, permití nos bai pa un pausa. Ora nos bini bèk, nos ta bai kòmbersá ku nos invitado di awe meinta, ku ta Fleurtje. Nos ta bai kòmbersá kuné riba embaraso hubenil. Bèk un djis. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Pa curso di Public Speaking, Public Relation, Presentation Techniques, Interview Techniques, un bon team building bo promocionnan na nivel, Eagle Eye Media, communication at its best. Brandaris Café ta ofresé un variedat di desayuno i lunch. Bo por haña pan drechá, sòpi, snacks i e famoso panini. Pa e mihó servisio i kalidat, pasa na Brandaris Café di djaluna pa djasabra di mitar di shete meinta pa dos or djatardi. Inmortalisá bo momentu, bo kasamentu, bo momentu importante ku bo yu, un potrèt kulinario òf bo video pa promoshoná bo empresa. Pa tur esaki no tin mihó ku Eric Alvarez Production. Pa tur tipo di kabei, Peruvian 100% Human Hair òf kabei pa peña braids, twist, produkto pa kabei i mas, na Fancy and Beauty Affairs Bonaire bo mester ta. Tambe pa sapatu, tas i asesorio hopi bunita. Pasa serka nos i lo bo keda enkantá! Fancy and Beauty Affairs Bonaire ta situá N'e kompleho antes Morfoles. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. I nos ta kontinuá den bo programa awe djamars 26 di yanüari 2021. Manera nos ta indiká nos tópiko di awe mejinta ta embaraso hubenil i nos ta bai kòmbersá ku nos invitado ku ta Fleurtje Veldkamp. Awor por ta hende ta wak e no nan ta bisa pero en ta hoben. Fleurtje un felis mejinta i bon bini den awe. Danki, bon dia, danki pa e invitashon. Na great di abo pa aseptá pa nos kòmbersá riba e tópiko aki. Ya por ta hende ta wak pero nan ta bisa pero segun mi bon ta hoben. No mas. Eksakto, esei nos ta lubidá no, nos tur a pasa tur e stagenan di bida tòg si. Si mi puntra bo kòrtiku asina Fleurtje, ken bo ta? Bon, ami ta Fleurtje Veldkamp, mi tin 33 aña di edat, mi ta mama di dos yu, un yu muhé di dieskuater aña i un yu hòmber di dos aña. Mi a siña pa ta un trahadó sosial, dus mi a hasi Bachelor of Social Work. Mi a lanta na Boneiru, mi tin mas ku binti aña na Boneiru, mi ta nasé na Hulanda sí. I aktualmente mi ta laborando komo trahadó sosial i banda di esei mi tin mi propio negoshi komo kindercoach, den kual mi ta duna training, workshops, etcetera, guia, coaching. Mi ta un persona desidido, mi ta un persona ku ta gusta reflehá i siña. Hopi bes mi propio eksperensianan di bida mi ta usa nan pa mi por duna algu bèk na un otro. Esei ta mi manera tambe di verwerk sierto kosnan ku mi mes por a pasa aden. Ya, kiko mas mi por konta? Sí, esei ta bo, esei ta bo, ha? Mond vol, manera nos ta bisa. Awor, nos tópiko di awe ta embaraso hubenil. Sí. Abo a eksperensiá esaki? Bo a sali na estado ora bo ta tin diesshete aña? Klopt, sí. A kon, ya, no kon el a bai, pasobra nos tur sa kon hende sali na estado na edat aki di bida. Pero, ere bo tin ku bai un kurso speshal. Seka e fleurtje pa e siña bo esei, Eric. Pero ki influensha si sali na estado un edat asina yong tabata tin i tin riba bo bida? Mi ta kere na promé lugá ta importante pa mi menshoná ku e no tabata un aksidente den mi kaso. E tabata un desishon konsiente, konsiente ora bo tin diesshete aña, dus kon madurá bo ta, bo ta leu for di madurá. Dus pa nos pone den un papiamentu simpel pa mi tambe komprondé, bo tabata kere a sali na estado? Sí. Ok, Sí. bon. Sí. Mi ta kere dikon, pasobra bo ta puntra mi asina, ok, bo tin diesshete aña, dikon bo ke sali na estado? Mi ta kere for di hopi hoben mi tabata tin un amor grandi pa mucha, anto mi tabata tin un un sintimentu, un verlangen ku mi tabata kier ta un mama, esei mi tabata tin e semper. Antombra mi ta kere durante mi temporada di teenager tabata tin hopi kos a pasa den mi bida ku tabata basta heftig ku a pone mi ta tin momentonan ku mi a sinti mi hopi mi so. Anto den mi pensamentu, mi sintimentu mi tabata pensa ku no, bo sa awor ki ta e tempu pa mi traha mi yu, mi mes ta bai krea mi famia, mi ta bai hasié super mas mihó ku mi propio mayornan, ami ta bai hasié hopi bon nos anto ku mi pareha e tempu ei. Anto nos a drenta un relashon basta serio, anto nos a bisa no, awor ki ta e tempu, let's do it. Dus asina e kos a bai. Pero e influensha t'ei maske tabata un desishon òf e tabata e tabata un akshon planifiká, e influensha den bo bida n'e momentu ei, ora el a pasa, so ta algu ku bo a tuma desishon, anto despues, awor aki, despues di dieskuater, diesinku aña, kon bo ta wak bèk? Mi ta kere e echo ku mi a haña un yu hopi hóben a pone mi krea hopi mas disiplina den mi bida. Mi mester a lucha hopi duru, mi mester a sakrifisiá hopi, anto el a pone mi pa mi ta un persona driven. Dus mi tin hopi, mi ke sigui push padilanti paso no ta pa ami so, ta pa mi yu tambe. I alabes el a pone mi madurá den un tempu rápido pasobra ora ku ami a haña yu hopi di mi klasgenootjes nan a bai afó, nan a bai studia, nan a bai biaha, nan a bai fiesta. Anto ami ta tin ku para na kas, mi ta tin ku buska un trabou anto para wak yu. Dus mi ta kere e tin su banda bon, pero e tin su banda pisá tambe kuné. Nan ta bisa ku ora bo haña yu yòn ta bon pasobra bo ta krese huntu ku bo yu. Den bo eksperensia personal bo ta mira e benefisio ei tambe? Na un banda sí, dus físikamente bo ta mas fit. Awor ku mi a haña yunan mas grandi mi ta mas kansá, eerlijk gezegd. Mi tabata mas fit, mi tabata move bai tur kaminda ku mi yu, mi no tabata mira opstákulo lihé. Mi no tabata tin hopi miedu manera mi tin ku mi yu chikitu awor aki. Mi ta mira mas peliger awor aki ku mi tabata mira e tempu ei. Pero alabes e tin su nadeel tambe. Dor ku ami no a kaba di madurá, kaba di krese i desaroyá na e momento ei, mi yu huntu ku mi mester a pasa den hopi reto ku eigenlijk mi no lo tabata ke pa el a pasa den dje. Pero dor ku ainda mi tabata tin ku bai skol, mi mester a, e mester a sakrifisiá hopi Pasobra ami no a kaba ku mi trayekto na bo di bisa, mi no tabata kla. Mi a pensa ku mi tabata kla, pero no tabata asina. Dus esei mi ta mira komo un nadeel pa kuné si. Dus e rei yu tambe ta sakrifiká un tiki. Pero si nos papia di sakrifisio, bo por haña yu na kuarenta aña tambe, enton bo ta pasa kos den bida. Dus e pregunta ku ta sigui ta, tin pa abo ku a pasa komo mama hóben, tin un edat perfekto Pa bo haña yu? Òf ta situashonnan di bida bo ta bisa, ok, si bo tin esaki in place, esei in place, esei in place, ba, bo por tin diesinku aña mes, mi ta eksagerando people, bo por, bo ta kla pa haña yu. Kon bo ta wak? Mi ta, mi ta kere no lo tin un edat perfekto, ya souiso diesinku aña ta hopi hoben. Ami por papia vanuit di mi eigen eksperensha, mi no por papia pa un otro, paso tin mamanan hoben ku ta hopi tremendo, kisas. mas mihó mama ku un un hende di 30, 40 aña mes. Pero si mi ta kere mester tin algun base. Por ehèmpel, den mi kaso, mi ta super agradesido ku mi a risibí e sosten di mi mama, vooral di mi tata, di mi famianan, ku a yuda mi pa ku mi yu, tantu finansiero komo práktika, práktiko. Antombra, mi ta kere bo mester tin un base si. Un relashon, awor ki mas grandi mi ta mira ku lo ta bon si bo tin un relashon stabil, pasobra eigenlijk un yu mester lanta ku su mama i tata den kas. Esei awor ki mi ta mira. Pero e tempu ei mi ta tin e idea ku ya, ok, si e relashon no ta bai, e no ta bai, mi mes ta sigui atendé ku mi yu. Pasobra mi a kere ku mi tabata por, pero ami ta awor ki ga vanuit ku un mama no por yena e bashí di un tata. Hopi hende ta bisa, ami mes ta mama, ami mes ta tata. Ok, mi ta komprondé bo sintimentu, pero e yu mester di su tata tambe. Anto mi ta kere na un edat hopi hóben ainda ta difísil pa bo forma un relashon stabil, gelijkwaardig, ku ta sano, zeg maar. Ok. Ya komo e tabata un desishon palabrá entre abo ku bo pareha na e momento ku boso a tuma e desishon nos ke bira mayor, e no tabata algu ku abo a oblig'é un tiki sí, no? Dor di sinti komo un tiki e bashí òf e tambe tabata manera, ya, I'm ready to be a father. Sí, sí. E tabata algu sí mutual, dus mi no a fòrs'é. No, e tabata mutual. E tabata un tiki mas grandi ku mi, e sí, segun mi e tabata tin 21 aña. Dus, ya, nos a gewoon disidí si nos por, that's it. Asina nos a pens'é. Ok. Dus eri bo sa papia, dus no tabata un sorpresa pa pa e tata na momento ku bo a sali na estado paso No, e tabata contento, nos tur dos tabata contento, helemaal happy, nos ta haña un baby. So esei mi a realisa despues, mi a pensa, ah mi ta haña un baby, leuk, dushi, karg'é, knuffelen. Pero mi no a Echt para ketu ku e baby ta bira un peuter, e ta bira un kleuter. Bo ta un hende. Juist, anto ku abo tin ku karga e responsabilidat e resto di bo bida. Dus esei eigenlijk na momento ku mi a haña mi yu ku nan a pone e yu riba mi, ku mi a wak e, gewoon un realidat a dal mi, manera ta un wanta mi a haña, van oké, awor ki e yu kita bo responsabilidat. E no ta un pòpchi ku ta keda asina. Juist. Sí, dus e realisa e esei a bin despues. Aha. Sí. Ok, dus na momento ku boso a tuma e desishon pa sali na estado, e relashon manera bo a bisa un ratu pasá, a yega un momento ku bo di, bo sa si e relashon no ta bai, mi mes ta sigui, e bo a bira mama soltera tambe. Sí, sí, pasobra eigenlijk Mi ta bon ku tata di mi yu te ainda, mi tin rèspèt p'e, nos tin un stimashon pa otro, nos tin un bon kontakto ku otro, pero e relashon no a bai manera e mester a bai. Anto esei a eigentlik kuminsá for di embaraso kaba, pero foral despues, pasobra manera mi a menshoná mi a haña e gevoel di responsabilidat. Anto mi mester a keda kas, pero e si kier a sigui sali, e kier a sigui fiesta, anto einan e frikshon a bini. Dus uiteindelijk despues di basta aña ku nos a keda purba tòg, pasobra mi di ya, e yu mester di su tata keseinan, nos a disidí ku ta mihó pa kada hende ta riba nan mes. Dus, ya. Awor, e parti ku abo tòg bo a sali na estado ora bo ta bai skol ainda, a pone ku bo no a kaba solamente un estudio academico pero bo caba dos no bo haci trahador social y bo haci kindercoach. Sí, sí. E tin di haber cu e persona cu bo ta of e tin mas di haber cu e situacion cu bo a haña bo confronta cune? Mi ta kere tur dos. Pasobra manera mi a bisa di mi mes for di chikito mi ta un hende cu tin hopi interes den hende, den comportacion, den society. I segun mi mes a pasa den situashonnan di bida ku tabata basta duru, no ta tur ora mi mes a haña yudansa profeshonal ku mi mester a haña. Anto p'esei mi a pone un meta, mi di no, ami si ta bai sòrg pa mi bira un bon trahadó sosial òf un persona ku un hende por konta kuné. Pues esei tabata mi drive pa mi a bai direkshon ei. Kon bo a balansá bo mesun nesesidatnan komo persona, komo hende muhé, ta un mama i traha riba bo profeshon? E tabata difísil, eigenlijk no ta tin tempu p'e. Anto, por ehèmpel, temporada mi tabata studia, mi a bai studia na Hulanda, mi a bai ku mi yu, antombra mi mester a studia plus traha. Dus plus take care di e yu, dus eigenlijk no ta tin, tin hopi aña ku mi no tabata tin tempu pa mi mes. I pa mi siña ken mi ta eigenlijk, anto kiko vooral ta mi balor propio. Anto esei na grandi aki, eigenlijk awor aki laatste dos añanan aki mi ta bezig ta traha riba esei. Mi ta hopi habrí i honesto, pasobra semper mi a duna, mi a duna, duna na otro, anto awor ki mi ta siñando ku ta oké pa mi risibí tambe, anto vooral na unda ta mi propio límitenan, kiko si mi ke, kiko no. Dus mi ta kere dor ku mi tabata asina den un lucha day to day pa mi por a kria mi yu, pa mi por a traha ku tur eseinan, awor aki numa ku mi tin un tiki mas trankilidat, anto ku mi a madurá mi ta bezig ta eksplorá wak ken ami ta, anto kiko mi ke den mi bida pa ku mi mes i mi yunan. Ok, bo a duna un idea, nos ta bai hasi djis aki. Kon bo a deal ku e preshon, opinion di hende, maske bo ta bisa no tabata un sorpresa i tabata un embaraso planifiká, Tòg, a wou mucha yòn e nan di kaba skol. Bo sa tur e miradanan ku ta papia mas ku mil palabra. Kon kon bo a deal ku esaki? Eigenlijk mi no a wòri ku eseinan nunka, pasobra mi ta un persona ku mi no ta preokupá masha ku opinion di otro hende, manera mi a bisa mi ta un persona desidido, dus lokual ku mi ta hasi mi ta para su tras. Anto si mi ta fout tambe mi ta bisa esei despues. Un kos si mi a haña jammer ku na skol e temporada ei hopi maestro a manera mi ta ami a sinti ku nan ta tin mane bèrgwensa. Mi tabata den havo vijf, mi a sali bèst geslaagde ku un barika di shete luna, pero ta tin sierto maestronan a sostené mi pero ta tin hopi ku no a ni toka e tema ku mi. Dus si nan ta mira bo, nan konosé bo, pasobra mi a bai seis aña SGB, nan konosé bo seis aña, nan ta mira bo ku barika pero nan no ta puntra bo, konta ku bo, hey, kon bo ta sinti bo? Nan ta hasi manera e barika no t'ei. Anto esei si mi a haña poko doloroso ku mi di, wow, esei no ta, ami no a haña korekto. Sí. Ok. Dus awe pa bo bo a laga dan gewoon glei, anto ta komo si fuera e no a pasa? Of awor ku bo ta mas grandi madurá bo ta manera tabata mi manera di defensa? Mi ta kere na e momento ei mi tabata hopi yòn dus mi no a hasi e topiko bespreekbaar mi mes. Awor ki na grandi si tin algu ku ta molestia mi, mi ta papia ku e persona, mi ta hal'é un banda, mi ta hasié bespreekbaar. Pero e temporada ei mi a gewoon sigui. Bo ta pone manera bo ta bisa un defensa, anto ami semper a gusta pa mi prove people wrong, dus mi di ok, bosnan ta balotá, ok mi ta bai sali best geslaagde pa bosnan. Asina mi manera ta pa mi por, ya. Bo ta motivá bo mes dje forma ei. Juist. Awor wak, Dame hasi asina aki, bo tabata tin dificultad na momento cu bo tabata den estado, dus morning sick nada? Ya, den comienzo si, pero e embarazo a bay hopi bon, dus mi no tabata tin. Bo ta mira djis e bariga ta crece, anto e baby crece den dje. Si, hunto cu mi den examen casi no por a pas bou di e mesa. Si, pero hopi dushi toch, hopi dushi. Ok, pues pa e parti di embarazo riba su mes el a bay smooth. Si, el a bay Dus esey no tabata tin masha influencia riba. No. Bo estudio. Mi tabata cansá si, pero ya. Mi ta, ora bo ta hopi yong, mi ta kere tog bo curpa ta mas fit. Dus, ya, mi tabata oké. Oké. Bai indica cu bo a hopi sosten di bo famia, special di bo mama. Si. Ora bo a yega, of bosnan, mi ta djis bo a pinta pintura, anto pa bisa bo sa, mama, papa, mi a tuma e decision aki, anto. Boso bai bira oma en opa. Mi ta keda kòrda esei semper. Mi mama ku mi tata no ta huntu, dus ta kada un mi a konta apart. Pero mi ta kòrda ku ami ku mi pareha e tempu ei nos ta sinta den sala na kas, anto mi mama ta sinta den e sofa. Nos kontentu asina ki nèrvioso. Mama, nos tin un kos konta mama. Anto mi mama ta manda, oké. Mama, mi ta na estado. Mi mama a grita yora, el a yora, anto mi a sinti mi malu, pasobra ami ta tur contento, mi di ta dikon el, dikon e ta yora? E ta, e ta bezig ta wak mi. Dus. A wak e ta hari. Mi ta bisa van, ami no por a imagina dikon e ta yora. Awor ki na grandi, mi por imagina. Pero el a yora, el a seka lagrima, e di ku mi, ok, bon. Let's do this. Dus hopi bunita, el a sostene mi semper. Anto mi ta hopi agradecido pa esey, paso si no lo mi no ta caminda mi ta awe, ni mi yunan tampoco. Mi tata ta otro caso, mi tata ta un hende hopi free spirited, dus eigenlijk mi a yam'é na telefon, mi di kende, papa mi tin un koe konta papa. A di, ah bo no mester bisa mi, bo ta na estado. Dus e tabata sa kaba kiko E tabata mensen eten biniendo. wel hambu tambe, no? Dus, bo sa, één en één blijft altijd twee. Sí, Juist. juist. Dus e di ku mi masha pabien mi yu, anto el a trese un regalito pa mi. Ay, cute. Sí, dus e tabata ok. E tambe sostené mi tambe financieramente, dus mi tabata den un posishon hopi de luho, na mi bisa asi. Esei a hasi manera bo a bisa un ratu pasá tambe, Fleurtje, henter e eksperensia komo mama hóben ya mas fásil? Mi ta pone entre Sí, komillas. sigur, paso Ambry no mi no por tin kasonan ku ta hopi mas difísil anto ku hóbennan ta pasa hopi mas duru di loke ami a pasa. Esei mi por admit sigur. Esei no ta kita e peso òf no e peso, e responsabilidat ku mi a sinti anto e lucha ku mi mester a lucha paso mi mester a ègt lucha i traha hopi duru pa mi ta kaminda ku mi ta awe. Pero mi ta tin sosten, anto esei tambe ta un kos ku mi ta bisa, si bo tin pensa di sali na estado, pensa bon wak ken bo tin rondó di bo, anto si nan por sostené bo, pasobra bo no por hasié bo so. Maske bo ta yòn òf na grandi, bo no por hasié bo so. Si bo tin ku hasié bo so, e ta hopi difísil. Pasobra ta bai yega un dia ku bo tin un kaminda di bai, ken ta wak bo yu pa bo? Na bo di bisa. Of ta bai yega un dia ku kisas bo no tin e medionan finansiero. Ken por aportá bo? Anto no ta bo yu tin ku sufri paso abo a tuma e desishon di traha e yu. Den kaso mi ta kere ku ta un un aksidente ta otro, einan tambe bo tin ku pensa si bo ta kla pa bo bira un mama pa rèst di bo bida. Bo tin ku pensa bon. Ok. Sí. Mi ta kere nos ta bai un pausa tambe pa nos duna nos televidente i mi mes tambe e tempu pa por plane'é, pasobra mi por bisa ami tambe ta mama di dos yu, m'a haña yu na basta edat basta grandi, pero mi ta keda bisa i mi ta kompartí opinion di ku bo si bo no tin e sosten bo por haña yu ku 35 aña mes i ta keda algu hopi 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 difísil. Dus, laga nos bai pa un pausa, televidente. Permití nos bai pa un pausa, nos ta bek, nos ta kombersá awe ku nos invitado Fleurtje Veldkamp i nos tópiko Embaraso Hubenil. Bek un djis. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Tap tap, paga fast fast, bo ta tap tap, mi ta tap tap. Tap tap, paga fast fast. Keda kla rápido. MC, MC, ta keda bin e kosnan great. Paga ku Bankomatiko, haña Fun Miles tambe un bes. Ey, na mi dos tres kos mas bai bai kuné. Un manera nobo, rápido i sigurá, ta di MCB ta. E futuro mes, paga sin kontakto mes. Tap tap, paga fast fast, bo ta tap tap, mi ta tap tap. Tap tap, paga fast fast. Keda kla rápido. No lubida, 4 di febrüari, sorteo, mei miyon florin! Bon por keda afó, ata bo sa! Ehe! Langs Loterij. Dutch Caribbean TV. Bueno, nos ta bek den nos programa di awe, riba e djamarsa aki 26 di januari 2021 ku un topiko mas bisa bo. E topiko ta bai ta interesante i ku nos invitado sigur ta duna kontenido na e topiko di awe. Fleurtje Veldkamp, e mes tambe ta un mama hoben. E tabata, mi sa, bo ta keda semper tòg un mama Mi ta keda hoben. tòg un tiki hoben, si. Juist, dus ku djeshete aña el a sa nesario nos a kombersá den promé parti over di su eksperensia personal kon el a kon el a hasié e sakrifisionan un tiki ku el a pasa dor di dje pa por ta awe trahadó sosial i tambe un kindercoach. Pero Fleur, Fleurtje awor aki mi ke papia un tiki riba dos aspekto. E promé ta ora bo wak bèk despues di dieskuater aña, awor aki bo tin un yu chikitu di dos aña atrobe des bo e proseso ta kuminsá un tiki di nobo, kiko bo ta òf lo hasi diferente? Ya, e echo ku mi a haña yu na yòn, nunka lo mi no ke kambi'é. Pasobra pa ami mi yu muhé ta e bendishon mas grandi ku mi a haña den mi bida. Dus lo mi no bisa, ah, mi lo bai bèk, lo mi no hañ'é. Pero lo mi a pensa mi mas mihó, anto kisas lo mi a warda un tiki mas. Lo mi a bai studia promé, anto bra desaroyá mi mes, mira mas di mundu i di einan sigui ku e proseso pa forma un famia òf haña yu tòg. Pasobra tin sierto kosnan mi no por bira tempu bèk, ku mi no por hasi nunka mas. Anto eseinan ta di laga nan bai, anto biba ku esei ta fijn, pero lo mi a kambia tòg un tiki si. Ok, dus pens'é un tiki mas e desishon. Si, warda un tiki mas. Pa, ok, den bo kaso warda un tiki mas. Bon, awor, awor aki bo ta un trahadó sosial, bo ta un kindercoach, dus bo ta den e posishonnan ku por hasi impakto un diferensha pa ku mamanan hóben den bida di e muchanan, loke tabata un di bo motibunan tambe dikon pa disidí ku bo ke bira mamanan hóben. Kiko kiko bo ta hasiendo pa tin impakto riba nos muchanan, pero tambe riba e hóbennan ku ta ku ta mama yòn òf tata yòn? Mi no tin ègt awor aki un programa òf un proyekto ku ta bezig ku mama hóben. Mi grupo di enfoke ku mi ta hopi bezig kuné foral dor di mi negoshi hopi bia ta muchanan den edat di seis pa diestres, dieskuater aña, tantu mucha muhé i mucha hòmber. Anto pa via di workshopnan, pa via di trayektonan mi ke purba yuda nan traha riba nan konfiansa propio, anto desaroyá tambe e parti di nan abilidatnan i nan kualidatnan. Mi ta haña hopi hopi importante pa bo Duna atenshon na e mucha anto mira kiko e por. Hopi bia nos ta kla pa bisa, ah, un mucha e tin kiko, e tin ADHD, e tin kiko, e mucha no ta sinta ketu. Ok, fine, pero kiko si e por? Pasobra riba e kalidat ku e tin nos por bou riba dje. Si nos ta keda focus riba loke ku ta no ta bai bon, bo ta kibra e mucha. Anto un persona ku no tin self esteem ta tuma desishonnan malu mas lihe ku un persona ku tin konfiansa den su mes. Anto esei ta un parti ku ami mes ta focus riba dje hopi. Dus mi no ta diskriminá niun mucha di bini serka mi òf bini den mi lèsnan. Mi ta duna lès di kushinamentu vooral. Pasobra ami ta mira ku kada un por hasi algu einan. Dus esei ta e manera ku mi ta purba empower e muchanan pa nan sigui krese. Pero awor e mucha no ta e fruta na e palu? Dus si nos tin un palu ku ta scheef, pasobra oke e ta bin serka bo por ta un seis siman dos bia pa pa ora, un bia pa siman dos bia dos ora, anto despues tin ku bai bek den su ambiente na kas. Kiko nos tin ku hasi paso ya nos tur por ta den e studio aki i sigur esnan na kas sa situashonnan ku ta pasando riba nos islanan ku bo ta growata no bo kabes o bo tin gana di ranka bo kabe bo kabeinan kita for di riba bo kabes. Dus nos no tin ku bai un stap mas patras tambe ku no ta na e muchanan so? Claro, claro. Ami mes personalmente mi ta mira mas oportunidad den e muchanan pasobra ta nan ta e siguiente generacion. Esnan ku ta grandi pareu ku mi, nan ta ei kaba. Anto ami ta sinti mas grandi un hende bira, menos flexibel e ta pa cambia. Esei no ta kita ku un persona por sigui desaroyá su mes na edat mas Basta e ke. grandi. Di mes Sí. mas grandi bo bira Pero es desishonnan den bo man. manera esei, manera ku bo a bisa, basta e mes ke. Bo no por fòrsa un hende pa e kambia su manera di pensa òf su estilo di bida. Anto mi ta kere e opshon si mester tei na momento ku e bisa, Hey, mi ke algu pa mi mes, mi ke tòg hasi un opleiding òf mi mester di un yudansa ku mester tin un kaminda ku e por akudí pa ku esaki. Sí. Pero e pregunta di mi ta keda si, na momento ku bo tin e muchanan den bo proyekto, den bo seshonnan, ora nan bai kas, ki heramienta bo ta duna nan ku maske nan ta bai kas den e mesun kos, nan por ta diferente? Mi ta kere e parti, manera mi a bisa, di traha riba nan self-esteem ta hopi importante, pero tambe ora ku nan yega serka mi tin un safe space. Nos tin un afspraak semper ku nos muchanan ku loke ta wòrdu papiá ta keda den grupo. Dus tin momento ku un mucha por ekspresá su mes di bisa, ai, na kas tal òf tal kos ta pasando òf tal hende ta a muri, na moda di bisa, òf mi mama ku mi tata ta pleita hopi. Nos ta. Kue e tópiko ei mesora, anto nos ta bespreke groepsbreed. Oké, kiko ta pasando? Por ta nos no ta pasa e mucha su grens, hè, nos no ta un, mi no ta un psikoloog, pero hopi bes den grupo bo ta mira ku hopi mucha tin e mesun eksperensha. Anto kada un ta kompartí for di nan punto di bista. Anto mi ta kere hopi bes ora ku bo por papia algu, ya bo ta deshogá bo mes un tiki kaba. Esei no ta kita ku ora ke ta yega kas e ta pasa den un situashon difísil, pero mi no por bai kuné kas. Naturalmente si tin algu di sumo peso mi ta bai, mi ta bai papia, mi ta hala atencion di di mayornan of mi ta purba ofrece yudansa of betrek otro coleganan den e werkveld pa yuda. Pero uiteindelijk ta keda na cada persona y nan responsabilidad den nan cas. Como un trahador social, bo a traha cuater aña na na jeugdzorg. Sí, entre otro, sí. Entre otro. For di bo punto di bista i bo eksperensia, kiko bo ta haña mester kambia serka nos ku ta mayor pa por yuda e generashon, e muchanan ku ta lantando pa ta mihó? Mi ta kere, mi tambe a pensa riba esaki basta, mi ta pensa riba dje tur ora. Si nos papia riba e tópiko, pa bai bèk riba e tópiko di, por ehèmpel, embaraso hubenil, pa kohe e voorbeeld, Mi ta kere nos mester eduká nos yunan for di na kas. Anto no solamente, mi ke pone ègt énfasis einan, no solamente riba e aspekto físiko di seksualidat. Sí, si bo hasi kiko, si bo no hasi kiko, bo ta sali na estado. Esei ta ègt e parti físiko. Pero ami ta kere e. Parti emoshonal tambe. E parti emoshonal ta esun di mas importante kuminsá haña edukashon riba dje. Pasobra kiko e relashon seksual, kiko e ta hasi ku hende su emoshonnan. Hopi bes nos ku ta hende muhé nos ta mas emoshonal. Mi ta papia pa mi mes eventjes. Anto esei ta duna bo tòg un drive pa tuma sierto desishonnan. Dus bo emoshonnan. Mester wòrdu eduká riba relashon. Kiko ta relashon? Kiko ta amistat? Dus mester tin hopi komunikashon ku bo yu. Sea habrí riba loke ku bo sa, pero tambe foutnan ku bo mes por a hasi den bo bida. Anto ami ta sinti hopi bes hende ta bisa, No, mi ta bai konta mi yu ku mi a hasi tal i tal kos pa e no bai krea idea pa e hasi mesun kos. Esei no ta Nos e tur ta bira kaso. santu despues di sierto momento. Precies. Dus tin ora mi yu mes ta bisa mi, pero mama, mama tambe a kiko kiko. I'm like, si, ta bèrdat. Anto e ora mi yu mi kont'é mi eksperensia di bida pa e por siña for di dje òf sikiera esei ta e idea pa e por hasi mihó. Pero uiteindelijk Esei tambe mi a siña komo mayor, pasobra bo ta kere bo tin un yu, abo ta form'é, bo ta mun'é ta bira manera. E ta hende ku su mesun emoshon, su mesun karakter, su mesun pensamentunan. Tin kaminda bo ta duna guia, pero tin kaminda ku bo tin hala atras tambe, pasobra e ta su propio persona, foral den nan teenage years. Dus e balansa ta keda tòg algu di buska. So no tin, tende bo papia, no tin un un sistema, un manera ku nos por bisa hasi esei. No, mi ta Despues bo kere e mester ta konosé depende, yu. sí, depende na kada mucha, depende na kada famia i pero sí duna e mucha espasio pa e por ta su mes, duna e espasio pa e por ekspresá su mes, krea un ban di konfiansa kuné pa e por bini serka bo i puntra bo, hey mama òf hey papa tal kos ta pasando. Esei ta hopi importante pasobra un mucha ku ta sinti ku no tin espasio pa e por papia ta bai buska un otro kaminda pa e por deshogá su mes òf un otro manera pa e hasiel. Mi ta kere nos mester ta konsiente tambe ku nos yunan no ta konta nos tur kos, unu. Di otro banda, ora nan bin ku e historia nos no mester ta kla pa tin un kontesta. Juist. Ami tin un yu di shete i ocho aña, esei ta loke mi a siña te ku awor, laga nan papia. Anto puntra nan mes, laga coach nan, no? Ok, bo ke hasi A, dikon? Anto e dun'é espasio pa e mes pa e pensa, dikon en realidat mi ke tal kos òf mi no ke tal kos? Pasobra esei tambe ta ok ora bo no ke algu. Anto mi ta ripará hopi bia ku nos ke imponé nos mesun pensamentu òf nos frakasonan Nos ke purba pa nan no hasié, anto hopi bia nos ta guia nan den e direkshon ku nan mes no ke bai. Sí, klopt. Klopt. Ok. Fleurtje, mi ta tin algu ku mi ke hasi, nos no a bisa esaki, pero si bo no ke hasié bo no ta hasié. Ok. Bo bisa mi bo ta den e búskeda pa haña bo mes bèk, anto e último dos añanan aki bo ta bezig ku esaki. Sí. Anto e promé kosnan básiko ku nan ta puntra tur hende, lo mi ke hasi bo kuater pregunta, anto lo bo tin ku kontestá mi nan. Ok, spannend. Alright, spannend. Ki ta bo koló favorito? Blou. Blou, ok. Hey! Ken ta bo role model? Michelle Obama. Michelle Obama, ok. I wonder why. Unda lo bo ke biba? Boneiru. Boneiru. Kiko lo bo no hasi? Di kiko? Kiko lo bo no hasi den bo bida? Hasi un hende doló pa malu. Ok. Bo konosé bo mes tòg? Hey! Ando no kosta, no kontesta nan superfisie, kosta mas a profundo. Aha. Sí, hasi hende doló pa malu. Ando esei ta e kontesta Ku mi ke bai kuné pa nos sera nos programa di awe tambe, paso nos no mester hasi hende doló pa malu. Nos tur ta hasi otro doló. Esei nos no por bai evitá. Pero ora nos ta hasié konsiente ta hasi e doló dòbel mas pió. Floortje, hopi éksito den bida. Danki, danki. P'e éksitonan sigui. Bo ta bezig ku un proyekto tambe awor aki huntu ku Chef, Sentro Hubentut i Famia, pa Yuda nan konta nos un tiki bo mes. Ke proyekto aki ta enserá? Ay super, ok. E proyekto ta yama Para Liber. Ok, like free bird? Si, Ok. Free bird. I e ta un proyekto, un trayekto eigenlijk pa muchanan ku tin un mayor òf un ser kerí den prizòn. Ok. Manera nos tur sa, na Boneiru i otro partinan na mundu tin basta mucha ku eigenlijk nos ta yama silent victims, ku un mayor òf un ser kerí ta den detenshon òf den prizòn, anto nan ta sufri e konsekuenshanan. Mi mes a pasa esaki ku mi yu, dus esaki ta un otro proyekto ku a bini vanuit mi eigen ervaring, anto ku a push mi pa mi hasi algu pa otro mucha den e kaso aki, huntu ku mi yu muhé mes ku ta yudando mi forma e trayekto. Wow, leuk. Mi ta bezig ta duna training na e trahadó pedagógikonan di Sentro pa Hubentut i Famia i nan ta esunnan ku lo ta bai karga e proyekto aki. Huntu ku otro ketenpartnersnan i hustisia tambe, kaminda ta bai duna ègt guia pa ku muchanan ku ta den e situashon aki. E guia ta bai ta ongeveer un periodo entre seis pa ocho siman, kaminda e mucha ta bai haña un guia individual a base di un werkboek para liber ku nos tin na papiamentu ku ta super bon, su kontenido ta ègt hopi bunita, di balor. Kaminda e mucha ta bai haña espasio pa e ekspresá su mes, pa e siña over di e situashon, anto e bai siña deal ku e situashon ku e ta den dje. Dus e ta kue tambe mesora hopi amplio e parti emoshonal di e persona aki, di e mucha den e kaso aki. Sigur. E buki ta un buki ku a wòrdu skibí tambe dor di un kindercoach na Hulanda, Conny van Tatenhove, i el a wòrdu tradusí na papiamentu i spañó. I ya awor ke nos ta introdusiendo e buki na Boneiru. E ta ègt un buki ku hopi kontenido, anto mi ta kere ku e parti ku e trahadó pedagógiko ta bai duna e guia ta bai, nan ta hopi fleksibel pa wak kiko e mucha tin mester. Ok. Dus si. Dus e no ta algu mará na un tempu di por ta un proyekto di un aña, e ta algu ku lo keda E ta algu ku ta bai keda akinan i shef ta bai ta esun ku ta bai karg'el. Wow, esei ta hopi great. Anto eigenlijk e idea ta, awor aki prizòn ta na lockdown, pero den Kasonan ku e muchanan tin nesesidat di tin mas kontakto ku nan ser kerí, tin kasonan tambe ku esei no ta deseá, pero kaminda ku e mucha eigenlijk e bedoeling ta pa esun ku ta den prizòn por mèld su yu òf yunan aan pa e proyekto, anto na final di e proyekto e yu por bai bèk na prizòn, het liefst físikamente por tin un terugkoppeling di tur loke a sali afó pa esun ku ta den prizòn tambe por ripará i konsientisá su mes van he pa esaki ta e efekto ku. E e loke ku mi ta den dje tin riba mi yunan. Sí, eigenlijk algu di prevenshon e tin den dje tambe. Exactamente. I tambe yuda e yu den e kaso aki pa konosé su mes i dil na edatnan mas yòn tambe ku nan emoshonnan. Juist. Verge thanks. Hopi éxito ku e proyekto aki tambe. Danki, danki. I nos ta keda pendiente sigur. M'a mira Jeff Soria na lanta para kaba p'e bai tuma kontakto ku Chef pa nos tin pa nos papia mas amplio tambe riba e tópiko aki. Sí, Hopi great. éxito anto mi ta great pa mira i tende di unda bo a bin, unda bo ta i unda bo ke bai. Dat is awesome. Thank you, danki, danki. Televidente, bo tambe danki pa kompartí e behinta aki huntu ku mi. Mi ke laga esaki huntu ku bo. Djis ku ara no hasi hende doló por nada i ta agradesido. Laga nos ta konsiente di nos palabranan, di nos akshonnan, di loke nos hasi i loke nos no hasi. I e úniko manera ku nos por hasi esei ta ora nos konosé nos mes. Dus kuminsá with the person in the mirror. Shout out pa Michael Jackson. Bon, mañana nos tin otro programa atrobe. Nos ta bai papia over Dia Internacional di Holocaust y nos ta bai tin, ey, a mañana atrobe mi tin un ex docente. Bo sa ken mi ta tin ayera, Fleurtje? Meneer Oleana. Tempo di mi tempo Tempo di nos tambe. tempo. Bon, mañana atrobe mi tin un ex, un ex docente di mi, dus sintonisa mañana mi hinta ocho or, ora nos bai combersa cu Eliane Paul Nicolaas riba e topico aki di Holocaust. Pa lanta ku un tiki kibra di salu awe, un pronto rekuperashon. Kòrda si bo ta selebrá un dia speshal bo hasi aña, e tim kompleto di awe ta manda felisitashon, brasa ku sunchi grandi i gosa dushi di e dia di awe. Mañan nos t'ei, te mañan ku poder di Dios.